Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kita bersama dalam lintas langsung dari daerah Tutong. Kita akan kongsikan audio beberapa maklumat semasa dan juga pengisian bahan visual yang kami muatkan hari ini. Baik, saya maklumkan dulu info mengenai perkhidmatan klinik vaksinasi COVID-19 bergerak secara rumah ke rumah akan diteruskan lagi pada hari ini 27 Januari 2022 bagi daerah Tutong. Ianya akan dilaksanakan bagi Mukim Ukong bermula pukul 9 pagi sehingga pukul 2.30 petang. Dan hari ini juga Auda akan bermulanya pembayaran pencen perkhidmatan, pencen turunan secara pandu lalu bagi bulan Januari 2022. Jadi bagi daerah Tutong, ianya diadakan di kawasan tempat letak kereta Kompleks Sukan Tutong. Jadi kepada bis kita yang ingin mengambil pembayaran pencen perkhidmatan, pencen turunan secara pandu lalu ini, Auda jangan lupa untuk membawa kad pengenalan asal dan dimaklumkan juga hanya kod BruHealth hijau dan kuning sahaja dibenarkan. Dan jangan lupa juga bagi yang berwakil untuk membawa borang surat wakil yang lengkap, kad pengenalan asal yang berwakilkan dan kad pengenalan asal yang diwakilkan. Pembayaran pencen perkhidmatan, pencen turunan secara pandu lalu akan bermula pada pukul 7.30 pagi sehingga 3.30 petang. Baik, sebelum saya kongsikan lagi beberapa maklumat lainnya, kita beralih seketika menyaksikan pengisian bahan visual hari ini. Bagi kehidupan makhluk hidup, tanah memiliki peranan yang sangat penting, baik untuk kehidupan manusia, haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Masing-masing memerlukan tanah. Memperkatakan mengenai tumbuh-tumbuhan, tanpa tanah bagaikan tanpa pohon, kehidupan tak akan ada di bumi. Mengenai tanah, banyak perkara yang perlu kita pelajari dan kenali dari segi jenis-jenis tanah dan keperluan lain pada tanah. Contohnya, keperluan harian kita ni seperti aktiviti penanaman tumbuh-tumbuhan pada pot-pot kecil atau kawasan halaman rumah. Oleh kerana semakin ramai yang berjinak-jinak dengan bercucuk tanam, permintaan tanah yang dijual menggunakan plastik semakin tinggi. Saya berkesempatan berkunjung ke Kampung Penanjung, seorang penduduk kampung yang giat mengusahakan penjualan tanah. Ada terdapat pelbagai faktor yang memainkan peranan untuk mendapatkan tanaman yang baik. Antaranya ialah penggunaan tanah yang betul. Jadi hari ini Auda kita akan menimba ilmu mengenai dengan pemilihan tanah yang bagus yang boleh digunakan dan juga jenis-jenis tanah yang sering digunakan untuk tanaman. Kita akan ketahui lebih lanjut bersama Uncle di sebelah saya ini. Jadi Uncle, jenis tanah mungkin boleh dikongsikan kepada penonton kita ni. Itu tanah topsoil hitam, sama ada lagi abuk kayu yang sudah hitam, yang sudah lama, sama itu saja. Jadi kalau Uncle di sini adanya habuk kayu tu, habuk kayu, topsoil hitam. Kalau topsoil kuning itu ada kata? Ada topsoil kuning ada, tapi kadang-kadang kalau topsoil kuning kalau tidak betul-betul bagus susah juga, pasal dia keras wah. Kalau yang hitam ini walaupun lama pun tidak pandai, tidak berapa keras lah, keras tapi kurang lah, macam itu saja. Jadi adakah jenis-jenis tanah ini digabungkan, disatukan ataupun digunakan topsoil hitam untuk atu saja, habuk kayu untuk atu saja? Oh, itu sudah Gimana prosesnya digabungkan, dicampur-campur. Tanah itu diayak dulu untuk yang tanah kayu-kayunya itu dialih-alihkan, dipisahkan. Nanti kalau sudah kering nanti ditunuk. Kalau sudah ditunuk campurkan lagi, jadi itu kira jadi baja wah jadi. Jadi yang campurannya itulah yang ditunuk pun ada, yang abuk kayu yang ada, yang tanah hitam pun ada, macam itu. Jadinya kalau proses yang Uncle buat di sini di Kampung Binturan ini, topsoil hitam itu ditapis dulu lah tu, diayak lah kita ni, tapis, untuk memisahkan akar-akar kayu yang ada.
Selepas itu disatukan, dicampur dengan habuk kayu. Habuk kayu. Habuk kayu. Campur lagi yang ditunuk itu. Yang ditunuk itu apa tuh? Kayu-kayunya itu yang ditunuk, kan kayunya itu paling enggak sepertiga, Pak. Anu itu jadi ditunuk, kalau sudah ditunuk habis, habuknya campurkan saja sama itu. Maksudnya jadi, kayu yang ditunuk itu kayu-kayu hasil yang yang kecil-kecil itu. Kadang pun ada yang besar juga. Ianya ditunuk baru tadi disatukan disatukan. Jadi macam jadi baja, Pak, itu. Jadi yang dinamakan tanah masak kan itu kan. Ya, jadi kalau hasilnya iatah yang dijual tuh, yang dimasukkan dalam plastik. Dimasukkan dalam plastik, terus dijual ke pasar sama istri saya itu. Ya, jadi kalau kita dilihat jenis tanaman itu ada yang tanaman dalam pasu itu kuning tanahnya karas. Jadi adakah itu hasil daripada jenis tanah masak ani jual ataupun lain lagi tanahnya? Ya, kalau yang kuning itu memang keras, Pak, panas keras lagi. Kalau yang masak itu, kalau yang hitam dicampur-campur itu semakin lama bagus, semakin lama semakin bagus. Kalau yang hitam terus ada campur-campurnya itu, ada yang kompos namanya itu kalau baja komposnya itu, ada yang tanah yang dibakar itu yang ditunuk jadi abu, abunya pun ditapis juga, itu dicampurkan saja, diaduk. Ya. Kalau jenis tanaman ada yang jenis nyerang tanah itu begambor, nyerang hancur, ada yang orang mengaras. Mana yang lebih bagus sebenarnya untuk tanaman? Yang gembur itu. Yang gembur itu lebih bagus. Asal ada komposnya banyak, gembur itu. Kalau tanah saja itu mengeras biasanya itu. Jadi sebenarnya yang gembur itu lebih bagus untuk digunakan, ya. Jenis tanah untuk tanaman juga memainkan peranan yang penting untuk memastikan kesuburan tanaman. Ada beberapa jenis tanah yang perlu digunakan, seperti tanah atas, iaitu lapisan tanah yang paling atas pada tanah, tanah bakar, sisa tanah liat selalunya dari pembuatan pasu, tanah hitam, tanah yang sudah dicampur dengan sekam bakar, baja organik, iaitu kompos, sisa-sisa sayuran dan buah-buahan, sabut kelapa halus atau mana-mana najis haiwan ternakan seperti lembu, kambing, ayam dan arnab. Bagi yang pandai, selalunya mereka akan campur sendiri tanah-tanah ini dengan sukatan sendiri. Tapi untuk memudahkan kerja, ada juga yang hanya membeli sahaja. Awang Sutajab juga berkongsi, jika ingin memberi baja pada tanaman, jangan sampai terkena pada batang tanaman tersebut. Cukup diletak di kawasan dinding-dinding pasu agar akar tanaman mudah menyerap baja berkenaan. Jadi kalau untuk jualan di sini memang Indah mencampur apa-apa. Tidak, cuma kompos saja. Ya, cuma kompos saja. Ya, kerana lebih banyak yang mau yang lebih menggunakan yang tanpa baja najisan ni lah. Ya. Jadi kalau uncle usaha uncle ini dari mana uncle mempelajarilah? Itu ya memang sendiri saja itu. Dari usaha sendiri saja. Tapi untuk yang membeli tanah ini memang banyak, Ba? Banyak alhamdulillah. Jadi semakin banyak yang berminat dengan bercucuk tanaman ini. Ya. Jadi mungkin ada kalau dalam seminggu itu berapa kali uncle mengusahakan orang menunuk, mengayak tanah ini? Ya, kerja-kerja itu macam mana pembagian masa uncle? Ya memang hampir setiap hari lah tuh napis ngayak itu, terus masukkan, terus nyampurnya, nunuknya, kayu-kayunya ditunuk. Kalau tidak ditunuk nanti diri sih banyak. Kalau ditunuk habis dicampurkan lagi, jadi diikutkan itu jadi baja itu. Yang paling bagus bajanya sebetulnya itu yang paling bagus. Dari yang ditunuk itu. Yang ditunuk itu yang paling bagus. Baja paling bagus ya, berbanding dicampur dengan yang lain. Yang paling bagus itu yang paling bagus. Inilah sedikit ilmu pengetahuan yang saya perolehi mengenai campuran tanah tanaman, tanah yang selalunya dilihat dijual di kedai-kedai, tamu maupun di tempat-tempat persendirian. Tanah atas atau topsoil diayak untuk memisahkan kayu-kayu yang ada bersama tanah tersebut, lalu kayu itu akan dibakar sehingga menjadi abu dan abunya dicampur dengan tanah yang sudah diayak tadi. Tanah yang gembur lebih bagus digunakan untuk tanaman berbanding tanah yang liat dan mengeras.